model lamun ibadah karena mengharapkan sorga, ibadah karena takut dengan api neraka. Nah, mereka menggolongkan sorga dan api neraka itu termasuk akwan, termasuk alam. Kullu ma siwallah fahuwa alam. Ya, segala sesuatu yang selain Allah adalah alam. Jadi lamun ibadah niatna karena hayang sorga, karena alam dea, ya. Sieun tina neraka karena alam kene. Jadi lamun kitu ibadah teh urang mah balik deui kana dunia, kana alam. Lamun niatna naon hayang asup sawarga sieun ku neraka. Jadi muter we ibadah teh seperti panggilingan sapi. Itu, panggilingan sapi berputar dari satu titik kembali ke titik asal. Karena dunia. Nah, jadi arah-arahnya seperti itu. Jadi makomna makom al-arif, ya. Makom kedudukan seorang waliullah. Kadang-kadang dina pernyataan-pernyataanna kontroversi. Atuh lamun kitu mah itu urang ibadah teh keur dunia keneh bukan karena Allah tuh. Nya. Bukan karena Allah. Dahayang sawarga sieun ku neraka teh. Jadi terus we berputar lamun kitu mah. Nah, ieu keur ngajelaskeun tingkatan keikhlasan seorang arif billah dina melakukan ibadah. Jadi dina ibadahna sakumaha Ustad Pepen dina khutbahna nya, ibadahna teh semata-mata untuk membuktikan kehambaan, tidak membutuhkan itu, tidak takut dengan ini. Pokoknya ibadah lillah saja, karena pengakuan sepenuhnya bahwa aku ini adalah seorang hamba. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sa'alaina futuhal arifina bihikmatik wansur alaina rahmataka ya Allah wa zakkirna ma nasina ya dal jalali wal ikram. Kamari teh anta ma'al akwan malam tashhad al-mukawwina wa idza syahidtahu kanatil akwanu ma'aka. Bahwa kamu akan bersama-sama dengan alam, dengan akwan, selama kamu tidak menyaksikan al-mukawwin yang menciptakan alam itu. Baida syahiddahu, kemudian seandainya kamu menyaksikan kepada al-mukawwin, kepada Allah, niscaya
kanatil akwanu ma'ak, maka akwan itu, alam itu akan bersama-sama dengan kamu. Jadi aya hal-hal anu terbaliknya, aya hal anu terbalik. Sikap orang sebagai hamba Allah itu menurut makom seorang waliullah itu bahwa anjeun bakal babarengan jeung alam selama anjeun henteu nyaksikeun ka pencipta akwan itu. Apabila anjeun nyaksi ka Allah Al-Mukawwin, maka akwan itu akan beserta kamu. Ieu teh naon maksudna kitu nya? Iya. Tina sapotong anu nembe anta ma'al akwan malam tashhad al-mukawwin. Jadi kamu akan bersama-sama dengan alam, bersama-sama dengan dunia, ya, selama kamu tidak menyaksikan Allah sebagai pencipta alam, pencipta dunia. Bisa jadi akwan itu mendikti kamu, ya. Jadi kanatil akwanu hakimatan alaik. Itu alam atau dunia itu bisa menghukumi dalam arti mendikti kamu. Jadi kamu dijajah oleh dunia, ya, seolah-olah dunia itu menjajah kamu. Kamu ditentukan, dipermainkan, gitu, ditipu daya dengan akwan. Itu bisa terjadi selama kamu tidak mengenal Al-Mukawwin. Nantinya bisa sadar bahwa akwan ini semata-mata diciptakan oleh Allah. Jadi bisa jadi akwan itu karena ciptaan Allah ditundukkan oleh Allah untuk kamu, ya. Bisa-bisa berbalik kalau kamu sudah menyaksikan Allah, karena Allah akan ditemukan, akan diyakini lebih besar daripada al-akwan ciptaannya itu. Kalau memang sudah menyaksikan Allah, sudah ma'rifat kepada Allah, jadi yang muncul segalanya adalah akbariyatullah dengan segala kemahaannya. Nah, lamun eges nyaksi maka Allah itu bisa jadi berbalik masalahnya. Kamu yang akan mendikti akwan, kamu yang akan menjajah al-akwan. Jadi akwan tunduk patuh kepadamu. Bari anjeun merasa cukup dengan Allah, ya, dari akwan itu. Agar memahami hal eta mungkin sejalan jeung ilmu-ilmu pendukung anu sajena di samping usia geus bertambah, ya, insyaallah.
Naon sababna? Sabab da loba nu araraneh geuning kitu. Pernyataan auliaullah mah kan loba nu araraneh. Model lamun ibadah karena mengharapkan sorga, ibadah karena takut dengan api neraka. Nah, mereka menggolongkan sorga dan api neraka itu termasuk akwan, termasuk alam. Kullu ma siwallah fahuwa alam. Ya. Segala sesuatu yang selain Allah adalah alam. Jadi lamun ibadah niatna karena hayang sorga, karena alam dea. Ya. Sieun tina neraka karena alam kene gitu. Oh, gitu. Nah, jadi lamun gitu ibadah teh urang mah balik deui kana dunia, kana alam. Lamun niatna naon? Hayang asup sawarga sieun ku neraka. Jadi muter we ibadah teh seperti panggilingan sapi. Itu, panggilingan sapi berputar dari satu titik kembali ke titik asal. Karena dunia. Nah, jadi araraneh seperti itu. Jadi makomna makom al-arif, ya. Makom kedudukan seorang waliullah. Kadang-kadang dina pernyataan-pernyataanna kontroversi. Atuh lamun kitu mah itu urang ibadah teh keur dunia keneh bukan karena Allah tuh. Ya. Bukan karena Allah. Dahayang sawarga sieun ku neraka teh. Jadi terus we berputar lamun kitu mah. Nah ieu eukeur ngajelaskeun tingkatan keikhlasan seorang arif billah dina melakukan ibadah. Jadi dina ibadahna sakumaha Ustad Pepen dina khutbahna nya ibadahna teh semata-mata untuk membuktikan kehambaan. Tidak membutuhkan itu, tidak takut dengan ini. Pokoknya ibadah lillah saja. Karena pengakuan sepenuhnya bahwa aku ini adalah seorang hamba. Ya. Atuh lamun kitu meureun berseberangan jeung anu ibadahna karena hayang sawarga, karena sieun neraka. Henteu bertentangan. Mung eta benten makom. Itunya makom anu ibadah karena hayang sawarga ganjaran, karena sieun disiksa ku Allah, itu pun termasuk ikhlas. Misalkan orang sholat duha karena mengharapkan sesuatu sesuai dengan janji Nabi bahwa nu geto sholat duha terus ya ada jaminan begini turu we urang teh sholat duha karena ada harapan sesuai janji Nabi kaasup keneh ikhlas eta oge. Komo lamun bari nyaho dalil nama ya anu puasa upamana Senin Kemis jaminanana ieu terus saya puasa karena terdorong dengan jaminan dari Nabi, itu pun termasuk ikhlas. Komo lamun nyaho dalilna hanya tingkatan keikhlasan itu menurut makom yang di atasnya, yakni al-arif billah, itu khawasil khawas ya, khawasil khawas. Jadi yang tadi termasuk khawas karena mengetahui dalilnya, jaminan Nabi ini, jaminan Allah ini, itu khawas. Tapi ada makom yang lebih dari itu, khawasil khawas.
yang paling istimewa dari yang istimewa. Nah, mereka menilai keikhlasan itu termasuk ikhlas. Hanya saja ada kekurangan. Itu menurut orang yang berada pada makom puncak. Ya. Apa kekurangannya? Ya seperti tadi digambarkan dengan apa? Panggilingan sapi tea anu ibadahna teh nguriling dari satu titik ke titik asal. Jadi ibadah karena dunia, sebab sorga neraka itu termasuk alam, termasuk selain Allah. Nya kita kaharti kurangnya, sebabnya sorga neraka itu termasuk alam, termasuk akwan, sesuatu yang selain Allah. Jadi ada kacacadan menurut pandangan mereka. Ai cek urang mah bawa urang menepi ka dinya oge. Ya. Da loba anu teu apal dalilna ge kan. Oh. Jadi ikhlas keneh hanya ada kelemahan menurut pandangan mereka. Itu. Jadi maqam khawasil khawas al-arif billah. Jadi aranjeunna mah ibadahna teh semata-mata untuk membuktikan kehambaannya we. Aku hamba, Allah Rabb. Gitu. Eta marek diasupkeun ka sawarga mangga kana nerakakeun ge teu naon. Allah paurnya ngajago gitu. Lain ngajago bakat yakin we ka Allah jadi kalimpes. Ya, semuanya selain daripada Allah seolah-olah tidak ada. Allah we nu aya. Sok kumaha tah lamun geus kitu. Nya kapan tingkatan tawakul oge berbeda-beda kan? Tingkatan tawakul oge. Jadi kuduna mah seperti manuk. Ya, teu boga SK, teu boga naon-naon ya. Oh, da manuk eta mah kan. Nya dina pelebah tawakul nah gitu. Hiber we. Aya tetep upaya mah hibernya. Tapi dah jika nu teu bingung gitu si manuk mah isuk-isuk kempleng datang burit itu merekisnya maniwarareng gitu. Tos gitulah. Jadi kamu akan menjadi hamba akwan, hamba alam, hamba dunia. Dunia bakal mendikti kamu. Dunia bakal menjajah kamu selama kamu tidak benar-benar menyaksikan Allah sebagai zat pencipta daripada akuan itu. Kalau sudah mengenal, menyaksikan Allah itu, maka permasalahannya akan berbalik, bahwa kamu yang akan menentukan, mendikte, itu menjajah akuan. Ya. Jadi kumaha ente dunia teh gitu ditunjuk ku ente seolah-olah nu tunduk we ka ente gitu. Doh gitu, tos. Ya Allah, lajengkeun ayeuna la yalzamu min subutil khususiyyati adamu wasfil basyariyah. Henteu pasti la yalzam, henteu pasti min subutil khususiyati karena tetepna kaistimewaan naon anu ya layal zam nu teu misti teh adamu wasfil basyariyati
henteu ayana sifat kamanusiaan. Jadi tidak mesti karena tetapnya atau adanya keistimewaan, karena adanya keistimewaan yang melekat itu, jadi subut tetap melekat kuat pada seseorang yang memiliki khususiat keistimewaan, tidak pasti tidak adanya sifat kemanusiaan. Nya kieu kapungkur kantos viral ungkapan ya ustad juga manusia. Nah eta nya ustad juga manusia. Koma tuh meureun santri oge nya. Santri mutaqaddimah oge manusia kan. Maksudnya lain harus doraka, lain harus melanggar aturan, tapi karena saking moal terhindar tina salah dan dosa, ya ustad juga manusia. Ya. Agim geuning zaman agim gabungkur gitu. Waktu anjeunna bade poligami gini, ya. Jadi ternyata mungkin ayah santrina anu menawan gitu, menawan hati. Duka mantan artis, duka saha eta, pokokna mah geulis meureun ya, meureun gitu. Sehingga mungkin karena saking sering bertemu, ti ditu seuri, ti dia seuri gitu kan. Jadi gitu lah kaganggu gitu ya. Gitu. Timbul ungkapan itu muncul ya, ustadz juga manusia kan. Jadi kecenderungan seperti itu, yang namanya manusia tetap kemungkinannya ada sekalipun dia seorang ustadz, dan itu bukan jaminan ya. Itu di samping kualitas ustadz yang ada di TV itu belum dipastikan hebring ya. Mungkin banyak kiai-kiai yang di pedesaan yang ada di daerah itu lebih utama. Karena apa? Karena keikhlasannya, karena ketakwaannya ya. Jadi belum bisa dipastikan asatid ustadz-ustadz yang tampil populer itu belum bisa dipastikan lebih utama daripada ajengan-ajengan kampung. Itu kata Gus Dur ya, yang lebih muncul keikhlasannya ya. Kan aya di Ustadz Gaul gitu kan. Dan prediksi Gus Dur itu nanti pada suatu saat akan muncul ustadz-ustadz yang tidak berkualitas nya. Belajar agama dari membaca buku-buku agama, moal mendalam, dan teu mempelajari ilmu nahwuna, teu mempelajari ilmu balaghona, tidak mempelajari lughahna. Anu tilu eta sebagai bahan anu mesti dikuasai ku seorang alim. Bakal berbeda memahami ayat, bakal berbeda memahami ayat Al-Quran, memahami hadis Nabi, bakal berbeda pasti kalau tidak menguasai ilmu nahwu, ilmu balaghah, dan ilmu lughah. Karena itu banyak ilmu nahwu berapa ratus kitab ya, ilmu lughah sabaraha kitab, al balaghah loba. Lamun henteu mengenal
moal mantep nafsirkeun ayat jeung hadisna. Bukan berarti bahwa kita merasa lebih mantap, bukan. Tapi itu kenyataannya seperti itu. Kalau kita menganggap diri punya keistimewaan dibanding orang lain, kan atos dina hikam dijelaskan, ya, itu adalah penyakit. Jadi itu harus dihindarkan, bahwa kita jangan merasa punya keistimewaan dibanding dengan orang lain. Biarkan orang lain Allah menilai mah. Eta mah bukan kita, tapi Allah dan orang lain yang menilai. Ya? Hanya kita pribadi, jangan. Apakah itu berlebihan? Tidak. Umpamanya seorang penceramah, ya, diulem kaditu kadieu, diulem kaditu kadieu, begitu anu ngulem teh perasaan orang anu geus berhikam berakhlak, nya moal kieu rojo teh nu ngulem atuh da saya mah layak diulem da eta, sebab ceramahna kade tah bahaya eta, panyakit eta. Yang lebih aman terojol teh ngulem sing rumasa. Diri teh dikelilingi dengan keterbatasan, dengan kelemahan. Jadi begitu datang perasaan teh, ini adalah pujian bagi Allah yang telah menutupi kelemahan saya. Jadi pujian itu harus langsung dikembalikan kepada Allah. Urang mah rumasa banyak keterbatasan, banyak kelemahan. Mohon gitu? Tak kudu gitu. Jadi nu lebih aman dimunculkan ungkapan hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya. Begitu kita mau keluar dari rumah, misalkan arek kana uleman ceramah ya, bismillah tawakkaltu 'alallah. Tidak mengandalkan kemampuan pribadi diri sendiri, tapi berserah diri kepada Allah, ya gitu. Ada baiknya selama di perjalanan atau sebelumnya baca surat Al-Insyirah, baca doa Nabi Musa dan yang lainnya, Alam Nasrah, supaya ada ketenangan. Rabbi syrahli, kan eta jampe Nabi Musa, ya. Allahumma hdini wasaddidni, ya Allah berilah aku bimbingan dan ketepatan. Harus bersikap bagaimana, berbicara bahasanya apa. Ya, Allahumma hdini wasaddidni, pilihkanlah ya Allah bahan materi yang terbaik. Allahumma khtarli wa khirli, ya Allah pilihkanlah untukku yang terbaik. Tuh, jadi Allahna diikut sertakan, ya gitu. Lamun aya perasaan dina keur ceramah, saya ini orang hebat, langsung saat itu juga Allah menghinakan dirinya. Tuh, lamun keur ceramah teh aya perasaan muncul, wah saya mah berbeda, itu mah penceramah kelas 3 misalkan, ya. Aku mah kelas kakap, siapa aku sih, gitu kan? Atau kau mau si amplopnya gede saya mata, kade. Jaga itu kalau memang mau berakhlak karimah. Pipirohan seperti Nabi tetiasa in ajriya illa 'alallah. Wah, berat teman kan? Terutama kesombongan, perasaan atau sikap. Perhatikan itu. Sebab itu sabda Nabi, man takabbar wada'ahu Allah. Barang siapa yang sombong, pasti wada'ahu Allah, dihinakan oleh Allah.
Itu hadis tidak sembarang. Ya. Urang kudu ingat saha anu takabur itu diri pribadi. Saha nu ngahinakeun, saleung lamun dihinakeun ku gubernur. Nya, dihinakeun apa? Ku presiden. Tapi ini yang menghinakannya itu Allah. Wah, atos itu mah puncak eta. Siapa yang sebanding dengan Allah? Tidak ada. Nah, nu ngahinakeun anjeun teh Allah, nu teu aya tandingan eta. Jadi benar-benar hina. Nya gitu, jelema anu tahu hadis eta kemudian meresapi hadis itu, setiap kali ada muncul kesombongan pasti menekan kesombongan itu. Ya, mungkin bisa berubah, sangat mungkin dengan pertolongan Allah, sebagaimana petunjuk daripada Al-Imam Al-Ghazali, yakni satu akhlak seseorang bisa dirubah dengan riyadhah, dengan pelatihan. Pelatihan yang pertama, dia punya ilmu. Sombong itu jelek, akhlak madmumah. Ya, tawadhu itu termasuk akhlak yang mamduhah, terpuji. Maka dalam prosesnya berlatih, setiap kali muncul kesombongan terus ditekan dengan lawannya, dengan sikap tawadhu. Muncul lagi, ditekan lagi, muncul lagi, ditekan lagi. Dalam masa proses pelatihan itu belum menjadi akhlak. Karena apa? Karena akhlak itu spontanitas. Ya, kalau dia mau bersikap sombong, spontan, diganti dengan sikap tawadhu. Nah, kakara sikap tawadhu menjadi akhlaknya. Sebab akhlak itu spontanitas. Hayatun rasikhatun fin nafsi, kan? Tasduru anhal af'al bisuhulatin wa yusrin. Oh, gitu. Kada ulah gagabah. Siapa yang menghinakannya? Allah. Ari Allah mah, wah dihinakan ku Allah, mereka kumaha deui. Jadi benar-benar harus menjauhi sifat kibru, sikap sombong. Jawab, man takabbar wada'ahu Allah. Tak itu sok muncul pengalaman pribadi, sok muncul aya wae da jelema, ustad juga manusia, nya kiai juga sama manusia, eta teh sok muncul. Nah, lamun geus aya kesadaran ilmu mah pasti sifat-sifat madhmumah itu ditekan, diganti dengan sifat-sifat mamduhah. Yang muncul kesombongan, tekan dengan sikap ketawaduan. Harapannya Allah, keyakinannya yang menghinakan itu adalah Allah. Jangan gegabah, dihinakan ku Allah rek kumaha. Atau kita melihat para penceramah misalkan, sikap lahiriahnya, ya, sikap zahiriahnya, nggak tahu rahasia namangan secara zahir nampak kesombongan, ulah kabita kuno kitu ku penceramah anu kitu. Mengapa? Sebab dia sedang dihinakan oleh Allah. Kalau memang muncul tanda-tanda kesombongan, naon maka didengekeun jelema nu dihinakeun ku Allah. Paimtom. Nah, dirinya pentingna ilmu, dirinya pentingna akhlak, ya. Nah. Tapi jangan terlalu pandai menilai orang lain. Introspeksi itu yang paling berat, ya. Lamun getol wae ngoreksi batur, rek iraha ngoreksi diri atuh, ya. Panjang geuning, eta ge anggap sarah we lah, sarah hikam gitu nya, ngan teu ku bahasa Arab gitu. Naon sababna? La yalzamu min subutil khususiyati adamu wasfil basyariyah. Jadi tidak bisa dipastikan karena adanya keistimewaan pada seorang hamba apa yang tidak dipastikan.
tidak ada sifat basyariah. Dalam artian sifat basyariah itu mungkin saja terjadi, ya, mungkin saja terjadi. Itu sekalipun pada orang yang punya khususiat. Ya, ari ngemut kak dinya mah komo meureun urang manu teu memiliki khususiat. Ya, lolobana teh naon? Lolobana teh kelemahan we digana teh nya. Oh, itu. Terus khususiat itu seorang waliullah. Misalkan seorang waliullah banyak keistimewaannya. Keistimewaan yang dimaksud bukan keajaiban yang luar biasa saja. Seorang waliullah itu tidak mesti ditentukan dengan khawarikul adah, kejadian yang luar biasa. Komo lamun bari ninggalkeun syariat, ya, syariat ditinggalkan kalakuan teu baraleg gitu. Bisa napak sancang lempang dina cai bari teu baseuh, ya, da setan oge bisaeun nu gitu. Setan oge bisaeun nu kitu nya, musuh Allah kan. Orang kafir juga bisa kalau dia meninggalkan syariat, kalakuanana teu baleg, loba kajagoanana. Itu maksudnya, kembali karena pokok bahasan itu, kewalian itu tidak ditentukan dengan khawarikul adah saja. Ada kalanya kewalian itu karena keilmuannya, karena ma'rifatnya bisa terjadi terhadap Allah. Jadi orang harus menganggap wajar, ya, menganggap wajar terjadi pada orang yang kita hormati, ya, orang diagung-agung itu karena spesialisasinya, karena kesolehannya, karena kesolehannya. Tapi kadang-kadang muncul sikap-sikap standar manusiawinya, keun we, keun bae, gitu. Keuna naon? Segitulah. Jadi dina bahasa anu ringan keur urang mah gitu. Dina bahasa anu ringan keur urang mah saperti kitu teh naon? Nya tadi ustad juga manusia. Kan ada hampir kesamaannya. Padahal mananya jauh. Tuh, sok tingali sarana aya nu penting. Al murad bil wasfil basyari ma ja'alahu Allahu muhtajan ilaihi bihikmatihi fi qiwam badanil insan min aklin wa syurbin wa libasin wa maskan wa ma fatarahu alaihi min syahwatin mubahatin kanikahin wa syahwatin ghairi muharramatin. Fahadhil awsafu la yunafi wujuduha wujudal khususiyati. Piraku damdah gesarjana teu aya naon buram-buram acan mah gitunya, tarjamahna piraku da geus lila ngajina kan. Dibantuan maca kudu bade dituturkeun latihan narjamahkeunna kumaha. Ngan lamun rek tatbiqun nahwi, penerapan nahwu, nah kudu harfiah heula. Itu sebab urang mah urang Sunda, jadi anu paling pas mengena lamun rek tatbiqun nahwi, penerapan ilmu nahwu ku bahasa Sunda heula.
Ya. Nah, lamun dengan bahasa Sunda itu bisa menerjemahkan dalam tarjamah bebas. Kia seperti nu tadi lebih diperjelas. Wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata'. Kan gitu di Al-Qur'an ya. Jelema, orang bukan jelema rada sopan Moisan. Orang yang tahu ilmu balaghah itu menyerap dan memaknai ayat itu bakal berbeda dengan orang yang tidak tahu. Mengapa? Sebab dalam terjemahnya pun akan berbunyi seperti ini. Tidaklah kehidupan dunia di dalam atau dibanding dengan kehidupan akhirat kecuali kesenangan yang tidak ada artinya. Moal ayat tarjamah eta lamun teu nyaho balaghah. Kan mataun teh kesenangan kecuali kesenangan umum eta. Tapi orang yang tahu balaghah akan memahaminya dengan kecuali kesenangan yang tidak ada artinya. Mengapa? Sebab dia akan mengorek, mendeteksi daripada kata mataun dalam bentuk nakirah yang diantara maknanya litahkir, untuk menganggap cetek, hina terhadap dunia. Jadi kesenangan yang tidak ada artinya dibanding jeung akhirat. Mohon gitu. Tuh. Jadi ada kan itu sebagai bukti. Kalau dalam buku tarjamah departemen itu konsumsi umum, ya, untuk konsumsi umum. Innamal mu'minuna ikhwatun, semata-mata orang beriman itu adalah saudara. Di sana ada qasar. Menurut ilmu balaghah, semata-mata orang beriman itu adalah saudara. Orang yang tidak tahu balaghah akan menilai Al-Quran itu bohong. Mengapa? Sebab Al-Quran menyatakan tidak ada semata-mata orang beriman itu adalah saudara. Berarti tidak punya sifat yang lain kecuali saudara. Nya geuning dina kanyataanana boga sifat jelema nu beriman kumaha hayang kawin nya, mau makan, mau minum, mau pakaian nya, dan lain-lain sebagainya daripada sifat basyariyah. Tuh, jadi Al-Qur'an itu bohong. Sebab orang beriman pun sama manusia, punya kepentingan yang lain. Bukan Al-Quran yang salah, ente yang kurang ilmu, itu kan? Itu. Mengapa? Sebab kosornya itu bukan kosor hakiki, tapi kosor idofi. Ada kosor yang sesungguhnya, nah ada kosor majazi atau idofi. Kalau qasar idhofi majazi itu tidak sebenarnya, tapi hanya merupakan jawaban dari kemungkinan adanya pertanyaan yang berlawanan. Kalau di sini dikatakan semata-mata orang beriman itu adalah saudara, jadi bolehkah orang beriman dijadikan musuh? Oh tidak. Sebab innamal mu'minuna ikhwatun. Geuning cenah sok dahar boga sifat anu sejen, lain lagi itu mah. Da qasorna qasar idhofi majazi. Mohon nya gitu. Oh gitu. Jadi hese lamun di guar mah nya jeung ilmu nahwu jeung ilmu balaghana kalah hese geus sana ingat masantren. Terus tonyo. Keur mah hese kalah punung gitu kan. Ngeureuyeut terus. Orang lain juga manusia, mereka bisa, mengapa saya enggak bisa? Itu asal bener. Lamun aya hiji masalah itu
mun aya hiji masalah. Nah, ditalungtik terus ditalungtik sampai tuntas. Encan ditinjau dari lugoh. Naon ikhwah? Ikhwah itu jama dari akhun. Jamanya ada dua, ada ikhwatun, ada ikhwan. Ari ikhwah mah dulur saindung sabapa. Ari ikhwan mah bisa berarti dulur saagama, umum eta mah. Lamun ikhwah mah akhus syakik, saudara sekandung. Ieu bohong di wae Al-Qur'annya ditinjau dari segi logo. Lain bohong ente nu kudu mikir. Jadi mukmin itu harus bagaikan saudara kandung. Ya. Mohon gitu? Saudara syakik. Itu saibu sarama. Ai saibu sarama mah pahingan atuh minang pasehannya. Orang beriman teh bagaikan piring we nu ngajajar kan disadang ngolotrekna teh jeung nu deukeut. Nya gitu. Deket. Iya, itu diakui oleh Allah. Fa aslihu baina akhawaikum. Segera damaikan di antara kedua saudaramu itu. Fa aslihu baina akhawaikum. Da Allah Maha uninga pasea getreng teh tara jeung anu jauh heula tapi jeung nu deukeut heula da piring oge sok pake trok jeung nu deukeut ngan ulah berlanjut nya gitu. Tapi fa aslihu baina akhawaikum nya gitu. Oh eta mah lain gagayaan dalam sombong gaya teh sombong teh geus dihinakeun teh ku Allah sing eling ngan tinjauan keilmuan seperti itu. Mohon kitu nya. Itu jadi teu kudu ai di kalangan barudak sebagaimana dikatakan dalam Johar Maknun ta eta teu kudu. Udah mal ngareuti kelas ibtidaiyah mah kecuali lamun jeung balad mengingatkan atawa loba ajengan-ajengan anu naon berwajah teu percaya. Nah eta mah aya alusna tapi lin sombong menanamkan kepercayaan bahwa apa yang aku sampaikan ada dasarnya sebagaimana dalam Fathul Bari Syarah Sahih Bukhari. Nah, kapan ngagebog dikitukeun mah kitu ge lamun nya kudu sing bisa nuduhkeunana ke bisi disusul mana dalilna gitu kan ngabige lamun teu bisa itu kudu jujur pokona mah gitu. Sombong ulah tapi kudu jujur ya. Tuh, naon cenah bieu sok tarjamahkeunna tarjamah bebas dam. Kieu bahwa yang dimaksud dengan sifat manusia itu adalah sesuatu yang dijadikan Allah dibutuhkan. Ma ja'alahu Allahu muhtajan ilaih. Perkara anu ngajantenkeun hu kana eta mah saha Allah eta muhtajan dibutuhkeun naon ilaihi itu mah tuh tarjamah tatbikun nahwina mah gitunya. Tapi kusabab geus apal insyaallah itu kesalahan dalam menerjemahkan bisa diminimalisir gitu. Jadi sesuatu yang dijadikan oleh Allah dibutuhkan dengan dasar hikmah Allah itu sendiri di dalam kebutuhan badan manusia, yaitu atau berupa makan, minum, pakaian, tempat tinggal. Kan itu dibutuhkan. Itu sifat basyariyah, ya, sifatun basyariyah atau al-wasful basyari. Itu geuning dina film Arisalah oge muncul pernyataan si Utbah, kaifa takhtarus sama'u nabiyyan ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Ulah diturutan ari kasar jeung kerasna pada urang Arab mah keras.
Orang makan dek itu. Kaifa takhtarus sama'u nabiyyan yaqulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Urang apa ini badai kumahanya eta langit make milih jelema anu sok biasa tuang jeung leueut gitu kan, beda jeung Arab papadeng kereng Arab atau memang manehna keur amek gitu gambaran. Bagaimana mungkin ini langit, da Allah langit, bagaimana mungkin ini langit itu memilih seorang nabinya yang biasa suka makan dan minum, ya. Bahkan asal riwayat kan osok biasa lebet ka pasar Nabi oge nya. Itu urang mah jarang ka Cikurubuk mah mimineng teh ka ape nya. Mimineng teh ka ape bari nyaliru teh anda bisi panggih jeung orang tua santri gitu. Oh. Itu. Wa ma fatarahu alaihi, dan sesuatu yang difitrahkan atas dasar itu. Allah memfitrahkan atas dasar itu jadi manusiawi berupa syahwat yang diperbolehkan, catatannya mubahah, syahwat yang diperbolehkan, luapan emosi, keinginan, kanikahin wa syahwatin gairi muharramah. Syahwat mubahah teh nikah, seperti nikah kawin kan, lamun teu kawin loba ngahulang idam ya, loba ngahulang lamun can payo kan terus ngahulang gua. Tenang, jangan stres, Allah belum menentukan gitu kan. Tenang itu, dan syahwat yang tidak diharamkan. Jadi sifat basyariahnya ada. Ini contoh perbandingan dan merupakan contoh kecil. Tidak dijadikan dasar dalil. Kade, jangan dijadikan dasar dalil. Ketua PWNU Jawa Timur, Dr. Kiai Haji naon geuning lah. Anu nyariosna teh tegas teh Marzuki gitu. Nya Marzuki. Hobina teh mancing eta teh. Mancing di basisir, model di muara. Ngan aya anu unik, naon nguseupna make sarung jeung di kopea. Kawas rek ngajar tafsir Jalalain. Abong-abong kiai nya. Nah, itu gambaran kecil takrib, pendekatan pemahaman. Jadi ayat mungkin dianggapnya sebagai syahwat mubahah. Jadi apa, keinginan gitu. Merepres dirinya dengan hobi seperti itu. Ya itu kan kesenangan, tapi jangan sampai menjadi mata'ul ghurur, kesenangan yang menipu daya. Tiap poe we tuluy anjing. Bari hal anu aujabil wajibat banyak yang ditinggalkan. Wah, itu mah penyakit. Itu mah bukan obat, penyakit, lain repres eta mah. Penyakit. Lain nyindiran jaki mah jarang. Jaki mah jarang, sesekali eta nyai sesekali mah gitu. Bari tetap itu menjaga hal-hal negatifnya, ya, sesekali. Itu kayak geuning cenah ieu syahwatin mubahatin teh disebutna mubahah kumaha. Iya, bisa diubah dengan niat. Bahkan dina sikon tertentu bisa wajib. Ya, bisa wajib nikah. Hukumna. Lamun geus gogoleran jiga nu teu ya. Geus teu bisa dibangbalerkeun gancang pangneangankeun. Nu kitu mah ya gancang. Daripada melakukan perjinahan atau maksiat, kudu gancang kita. Gitu. Kudu gancang. Itu. Terus. Nah, fa hadhil awsafu la yunafi wujuduha wujudal khususiyyati. Ya. Sifat-sifat yang ini tidak bertentangan, keberadaannya itu ausaf
dengan adanya keistimewaan. Mohon gitu. Wayah kieu di bawah ngaji mageus nunutan yang keselnya. Da lumpat ka kobong, jag-jag deui gitu. Oh itu teh pengalaman, itu teh sok gitu. Lain nyinyiran, pengalaman. Itu. Alasannya mana tuh? Alasannya ada. Faqad qala ta'ala fir rasul. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'am wa yamshuna fil aswaq. Wa qala ta'ala wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah. Tidaklah kami mengutus sebelum kamu dari kalangan utusan kecuali sesungguhnya mereka itu benar-benar suka makan, berjalan di pasar-pasar. Ya. Tuh, jadi para utusan oge sok ka pasarnya. Kemudian Allah Ta'ala juga berfirman, benar-benar nyata kami telah mengutus para utusan sebelum kamu Muhammad, dan kami jadikan bagi mereka pasangan atau istri dan keturunan. Biasa sok nikah. Jadi teu aya bahasa kieu bakat kuning cinta ka seseorang geus aing mah teu jadi ka si eta mah kajeun moal kawin. Teu aya tina Qur'ana. Ya, teu aya tina Al-Qur'ana. Ulah leuleuwieun. Meni patah hati kitu. Jiga anu bertauhid. Ya. Justru nu kudu dibaca teh Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul warisin. Nu kudu diyakini teh wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Tuh para nabi oge punya istri, punya keturunan. Ulah soknya nyawanan Allah. Buating harita we bakat kuker kabung bulengan moal aing mah kajen teu kawin. Tarajawa teh nu suruh ngasereng heeh geuning aya. Kan jadi era kan itu nanya, kan jadi era. Paling kuduna kieu dam, kuduna kieu. Kalau memang begitu, kalau memang begitu pernyataan akhir keluar dari lubuk hatimu, saya yakin mudah-mudahan ada yang terbaik bagiku. Aku mendapat pahala dan musibat ini digantikan dengan yang lebih baik oleh Allah daripada putus dengan dirimu. Tah apa ini kayak gitu? Lamun yang musibat teh saur Nabi kudu ngadua Allahumma ajurni fi musibati hazi wa akhluf li khairan minha. Nya gitu. Kapan Ummu Thalhah oge dipiwarang kitu ku Rasulullah Ummu Salamah ngadua eta Abu Thalhah pupus justru penggantina Rasulullah. Kan lebih baiknya. Lebih baik tuh gitu. Dasah kena irahadi urang tuluy kan. Wallahu a'lam. Jadi ulah hilap enjing diomikeun.